La scala è forte, cusperi e me grillo, mi caro è fatto, GOR! 15! 15! 3-4-4! Asera è barata, neanche il deportera, giacchietta che fitte, GOR! 15! 15! 3-4-4! Vedi una bomba e feia, sem oio de break, giacchietta che fitte, GOR! 15! 5-4-4! 15! 5-4-4! Pra quem ha de bode, torcerà de grama, giacchietta che fitte, GOR! 15! 5-4-4! 15! 5-4-4! 15! 5-4-4! 15! 15! 16! 16! 18! Grazie a tutti.